Tei kaisa rwchapmung naidi mano sai maya. Tini thwngmung belai tongthokjak. Second half tabukno chengkhai rikhanai. Tai kaisa. Chwng jora manjak tini full time match thwngjagwi tongo, 45 minutes. Thwngmani yagulo nailai sinai khapangni takhuk tai bukhuksong. Thwngmani yagulo sanja kwrwngwi je pohor tongsak nailainai. Phiya chwng tabuk habwi thanglainai haino hai thwngkholo thwngmani haparo. Phaidi. 1 minute. Contractor bodol. Bol kaisa bai yapri kaisa bwskango sernai. Khwna nuglainai. Haino hai teibo tongkhlajak. Khwnani second quarter final o tongnai. Belai belai kheno. Masa mani paikha. Masa nai sidi. Belai belai kheno kwrak. It was 1 to all. Very close in the Monuwani block. Borok bai thwngnani bagwi ready tongo. Borok bo kisa miya. YTA, Young Tripura Association. Khwnani batai lainani bisingo. Phaidi hinkhe chwng thwngmungni haparo habwi thangbai sinai. Tei waisa twrwk twrwk khe kwlwngwi. Mister Amal Borom Roy, bini logi tongo second bai third referee, Salthang bai Mukesh Tripura tei Salka bai Mwchang Bijoy Tripura. Judgment tongo. Yang bai, yang bai, eba lama phasingo tongo, tei chini jangsa phasingo tongo. Jogot Jyoti Reang, bini yago achukjak Bipin Koloi. Tei tongo borokno chubanai Raju Miya bai Udoiram Tripura. Dal bisingo bol habwi de laijak, dal bisingo de thang, thang khe mwthang khe abono naikolnani bagwi nokol kichik khe ma naio borok. Kebengmung phano nukjagwi mano, haino phano phan khe, bukha hwnkhe, ki khaikha hwnkhe, jal kichigwi thangwi lai thang hwnkhe, phatar twi thango hwnwi tonglainai. Haini bagwino judgment ni nangkukgo belai kheno tini. Jora khok nai tongo. Jora khok nai tongo. Referee. Jora khogo, jora bwswk jora tei nai mwthangwi tongo. Tabukno tei ni rikha. Just start the second half. Long rest. One second out and throwing rubber. Contractor bodol ni alaida. phan manwi tongo. Contractor bodol belai alaida phan manwi tongo. Lelamani swkang goal kaisa riwi kha kwchang kotor khe borok tongo, twrwk twrwk khe thwngwi tongo. Belai naithok turn, very beautiful turn. Khairika, Bingkuloni phataro. Jora, jora, jora. Nai mano. Belai kheno khairika goalkeeper. Forest team. 11 number jersey, Manipurni phaijak, ball segwi tongo, manliya narwgwi. Not able to control. Oh, sorry, Kanchanpurni. Chwng chini hope tongmani, chini asa tongmani, chini uansukmung tongmani belai kheno naithoknai chini ni badalimung. Naithogwino tongo tabuk jora. Throw-in. Second half jaka. Strong shot. Very weak shot. Haini bagwino. Nai nugwino goalkeeper phataro rilo. Once again, long way. Using the midfield. बहुत ही धमाकेदार, जबरदस्त मुकाबला हो रहा है। Haino hai, defender. थोड़ा सा high voltage match. Once again, getting the chance. Once again, beautiful passing. No one is there. Haino hai kick khainai. Goalkeeper, Mono Forest Bodol. Ini tak draw draw khe khela, ar khela khalmai no. Free kick. From the middle ground.